Ingat siat jeuet. Diam sebentar boleh, hana peue masa Aceh pun. Eh, diam bentar ya. Ha, kalau udah ngantuk ajak mamak pulang. Pakai mak ewo. Yo singat siat lé. Yo singat siat. Nyoe teumpat duek ka lagak. Dah ya? Yo singat siat lé. Tengok kupeurunoe mak awak nyoe siat. Yo singat siat lé. Diam bentar ya, kalau udah ngantuk, ajak mamak pulang. Ibu-ibu meunyoe ka teungeut nyoe ju puwoe ju. Sebenarnya. Na masalah. Woe kok nyoe ju teuk. Bagah awak nyoe, bagah luwoe lu. Wah, wah, woe. Dah. Kalon lé Abraha tiap tahun ada orang yang berziarah datang ke Ka'bah. Oh, ni meunyoe nyoe lagèe nyoe ureueng jak u Ka'bah, meunyoe tacok awaknyan tapuwoe keunoe u Yaman, rasa lôn le that laba tanyoe. Le that laba. Teleponlah watèe nyan, peugah telepon ju lé. Teleponlah raja yang na di Habasyah. Kirim surat, disuratilah. Bri proposal, lakèe dana. Ketika itu dana dikirimkan, ipeugöt keu watèe nyan lé Abrahah suatu gereja, satu gereja yang lebih cantik daripada Ka'bah. Tujuannya apa? Untuk menandingi Ka'bah. Supaya gob laén nyang jak bak Ka'bah beujak u Yaman, bèk lé bak Ka'bah. Meunyoe ka trok u Yaman, teuk awaknyan mangat inoe mita péng, ureueng ramé. Sabab bak mita péng bak ureueng ramé, bak PKA lagèe PKA, PKA tanyoe ah. Awak meukat kalau inan ah. Ramé awak meukat ngon awak meubloe. Bak PKA, bak pasar malam. Kon inan? Abraha lagèe nyan tujuan jih. Ketika ka ramé nanti, na awak sewa lapak, sewa tempat, sewa jih, sewa nyoe. Pokok jih péng tamong, péng tamong, péng tamong. Jih hana pikir keu péng teubiet. Pokok péng tamong, péng tamong. Péng tamong, péng tamong, péng tamong, péng tamong. Nyan keuh nyang ulèe. Dah. Ketika selesai dibuatnya gereja, sekian bulannya, sekian tahunnya dibuat, selesai, dicat, ka selesai cat, diresmikanlah oleh Abraha ketika itu. Ketika peresmian nyoe keuh diboh pengumuman lé Abraha lam kawan ramé lagèe nyoe. Kepada saudara-saudaraku, baik yang dari Yaman, dari tetangga, dan saudara-saudaraku yang telah hadir di sini, bahwa nyoe gereja, nyoe tempat nyoe lôn peugöt hana laén untuk tanyoe banmandum. Bukan untuk pribadi lôn. Tapi na tujuan yang terselip lôn inoe. Supaya dak jeuet kalau bisa penduduk ureueng nyang jak u Mekah setiap tahunnya di masa haji, dak jeuet beujak keunoe, bèk lé jak u Mekah. Nyoe tujuan lôn peugöt. Dalam kawan nyan na dua droe ureueng Mekah, aneuk muda. Nyang saboh riwayat peugah sidroe. Na nyang peugah dua. Tapeugah dua ju malam nyoe, sabab mangat paih ceurita. Nyoe sidroe bagi ceurita. Nyek, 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 nyek tu. Baru ibu na dua ji. Nabi Adam lam syeuruga ngon sidroe hana mangat. Beuna ji Siti Hawa. Peue lam ceurita? Cok dua, sabab na nyang keudua. Mam nyoe hana nyang keudua, hana jauh. Geunyoe. Peugah lé abang bak adék, "Dek, Abraha raya lé nyoe. Brat nyoe. Pakon? Dipeugét nyan kira untuk supaya gob jak u Mekah, u gampông tanyoe keudeh, supaya awak beujak keunoe mandum. Jahanam akai." Jadi ban cara bang, ah? Na cara bak bang. Teupot ai peugah bak dek. Peue cara bang, bang? Tacet teuk malam. Ngon peue tacet bang? Pokok jih ngon cet nyang hana ipeubloe bak keudè. Mampat jitacok bang, cet bak tanyoe. Maksud bang, pakon teuk malam uroe teupeu. Teupot ai peusapat ju makanan dek bang. Bang peusapat ju makanan bu, peusapat kali kheun bak adék, "Dek, ka pajoh nyoe." Bang pajoh cit. Mak keupeue? Tapeugét cet. Baru muphom adék i. Ngon nyoe bang mangon peue cit? Tajak meumodal bak cet nyan bak awai lom. Ata nyang kana aju lé. Pajoh lé adék i, pajoh lé adék i, pajoh, i pajoh, i pajoh, ka habéh i pajoh dua-dua i. Ipeuingat lé bang i. Ikah nyoe sakét pruet tu bèk u likot boh. Maho cit bang, tima ka limong peugot nyan. Ember. Lam nyan karu. Mai bang, bang inan cit. Oke. Oke, sakét pruet adék teungoh malam. Lôn ka bang, tu ju. Nyoe kuto-kuto cerita. Cuman peh tu cerita. Hana trép lé nyan ka sakét ma bang i. Bang ma dek. Oh, bang. Aji. Bang, bang i. Dudoe lheueh bang i sakét lom adék i. Man peue-peue nyang na tahambo han sakét. Bang, lôn sakét lom bang, ka tamah jibiet uteuk. Ka lheueh tamah lé adék i, ka lheueh bang, ka tamah i jibiet. Tamah ié biôk disalin bak untuk bak teumpat saboh teuk biôk, disalin bak jih biôk. Ka dua boh teumpat. Kah bah luwa, bang bah dalam. Jinguk, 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 abéh dicet, icet. Mangon nyan tacet. Ma awak cet hana payah peugah. Tapi biasa jih kan meunyoe awak cet hana mubée lé, sama ngon awak peuék karet. Kon na karet, karet, tahu karet, karet getah, getah. Karet. Bahasa Indonesia apa karet ah? Bahasa Ino. Nyang keu karet. Karet, tahu karet kan? Ha. Awak nyang muat karet hana mubée lé karet. Tapi tanyoe nyang jak ilikot moto karet, bulée idong sang luru. Lagée nyoe ka awak cet na meunoe. Adék i peugah cit sang hana mubée lé bang, cit ka lagée nyan jih keunoe. Cek ju, cek ju, cek ju. Bang itu kan sipeuet di dalam, meutabu bak-bak andu, bak-bak bintéh meutabu mandum. Lheueh jicet nyan, ipeugah bak adék, nyoe bék tadong lé inoe, putôh takue nyoe. Jadi kiban cit malam nyoe tabeurangkat. Mah hana deuh rot bang, tameuraba ban saboh ha. Pokok i bék na lé tanyoe inoe. Oke, beurangkat malam nyan woe u kota Mekah. Akhirnya apa ibu, beuraha cit bai beudôh, bai beudôh beungoh doh. Bah telak ibeudôh. Poh 9 ibeudôh. Nyang poh 9 nyang keu nyang seutôt. Dika? Trok laporan Abrahah. Bang hah itu. Nyoe bahasa tanyoe. Itu. Si laén tu lagée rimong meutupet. Gereja kita, Bang. Kenapa? Dah dicet, Bang. Cet kiban? Goi cet, Bang, na tutoe cet, Bang. Lagak cet. Nyoe ka masalah lagak, Bang. Cet nyan hana ipeubloe bak keudè. Masuk kah? Cet, Bang. Cet, Bang. Budoh Abrahah. Jak keunan. Hana ipeutoe lé Abrahah, itamong dalam pih nyan cit beh. I luwa pih nyan cit. Budoh beungéh Abrahah watée nyan. Ipeusapat mandum penduduk nyang toe, ipeusapat mandum nyan, ipeusaho. Siapa yang melakukan hal ini kepada gerejaku? Ci seuôt bagat. Soe seuôt, soe seuôt, na teumaté. Peugah soe. Akhirnya didesak, didesak, didesak oleh Abrahah, akhirnya mengaku keu sidroe watée nyan. "Ah, Tuan Abrahah, sebenarnya itu bukan kami. Cuman beuklam na lôn kalon awak Meukah dua droe mulum lé, oh, awak nyan keuh hom. Tapi hana lôn kalon icet. Awak nyan na lewat-lewat, na lôn kalon dua droe adék abang." "Di mana dia? Panggil, panggil." Ban jak mita bak teumpat tinggai hana lé, icok keusimpulan lé Abrahah peue? Beutôi awak nyan. Padahai Abrahah cit ka treb ijih keuneuk iboh saingan daripada Ka'bah nyan, nyan baru teucapai. Meunan diteumé nyan alasan, ikheun ju lam até. Bak muka beungéh, tapi bak até Abrahah untông watée nyan. Nyoe keuh nyoe ureuëng nyang dua boh muka. Ureuëng kon politik maksud jih. Nah, cit ka lagée nyan jih. Maksud jih. Deuh bak gob brok, deuh bak gob kon beungéh. Deuh bak gob tinanya, tapi lam até seunang. Pakon Abrahah beungéh? Supaya orang mengira bahwa dia marah besar karena gerejanya dicet dengan ee. Pakon Abrahah untông? Karena nyoe saboh alasan untuk bisa dia memerangi dan menghancurkan Ka'bah. Lam até Abrahah, tapi lôn pikir-pikir lôn, halo untông cit icet ngon nyan. Nyoe na alasan lôn berarti untuk perang Ka'bah. Lôn peuhancô Ka'bah. Sama taktiknya ketika WTC dihancurkan dulu. Itu sama itu. Na harapan, na peluang WTC hancur. Turi-turi WTC. Kon WC. WTC tahu? Gedung Menara Kembar Amerika Serikat tahu? Itu ketika dihancurkan, dengan alasan itulah mereka itu ketika itu memerangi Irak. Ha, geuh nyan. Nyoe keuh lagée nyoe keuh. Ngon karena nyan keuh di reuloh Ka'bah. Lam saboh sisi beungéh, tapi lam saboh sisi laén dikerahkanlah pasukan semuanya oleh Abrahah, ditelepon watée nyan raja, yue kirém watée nyan dari Habasyah gajah-gajah, termasuk gajah yang paling besar, paling menurut, yaitu yang bernama Mahmud. Nyan nyang nan Mahmud inoe kon gajah. Nyang kon, nyang kon-kon. Mahmud nyan lagak dah nyang terpuji nan ni, nyang dipuji. Ha, geuh nyan. Kirém keu gajah watée nyan lé Raja Habasyah, berangkatlah Abrahah. Sampai di Taif, Taif, Ibu-ibu meunyoe leupah keudeh u Jazirah Arab singoh kadang na langkah jak u Mekah, kadang bapak na meutuwah tuboh tanyoe jak umrah kadang atau haji. Jangan lupa kalian minta kepada mutawif kalian atau kepada travel kalian untuk membawa kalian ke Taif. Tempat yang paling dingin, yang paling sejuk, yang paling subur itulah Taif. Ha, lagèe nyan. Jadi meunyoe ka trok u Taif singoh kakak ibu, bèk tuwoe awak nyoe ék keureta gantung. Keupeue? Nyoe kon promosi. Dari ateueh kereta gantung itulah nanti akan kita tengok bagaimana Nabi memperjuangkan Islam melalui jalan di lereng-lereng gunung yang begitu curam. Inang keu takalon, ya Allah, ya Karim. Dari kereta gantung takalon nyan, moto bebe nyoe deuh. Takalon keu tapak-tapak teumpat Nabi jak. Kai peugöt lé awak nyan jinoe. Na teumpat-teumpat putéh, inan nyan teumpat tanda Nabi piôh hék, inan watèe geuteungoh gunong manyang, inan geupiôh hék. Kemudian geuék lom. Inan keu teurasa tanyoe perjuangan baginda Nabi bukan semudah kita balik telapak tangan. Meunyum tanyoe merasa memiliki agama. Kon seolah-olah agama nyoe ata pre. Kon seolah-olah agama nyoe bin salabin. Lagèe nyan, meunyum. Meunyoe dub nan uroe nyan nyang geuteungoh lé baginda Nabi, rasa lôn, rasa lôn, rasa lôn. Meunyoe lôn keu, hai. Makajih kon lôn Nabi. Hai. Kon toe, jauh, curam, biôk meusireuek maté. Nyan taruhannya. Keunan Nabi geujak hijrah. Keunan Nabi. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, meunan trok u Taif, singoh meunyoe trok u Taif, singoh kon meunyoe trok keudeh u Mekah, meunyoe, oh, nyoe jak u Taif pakai tamah péng tu ku. Hana masalah tamah péng. Biasa jih meunyoe u Taif nyan dari Mekah enteuk, dari Mekah ke u Taif enteuk tamah péng 400 ribèe atau 450 ribèe. Biasa jih lagèe nyan 500 ribèe. Ongkoh bas, PP. Enteuk kereta gantung lam biôh teuk. Peusiap ju péng seujuta, jak ju. Keupeue? Supaya kita dapat merasakan bagaimana keadaan baginda Nabi di zaman dulu. Ngon takalon nyan. Kah? Tapi meunyoe leumoh-leumoh jantong, bèk ék. Bèk ék. Manyang. Sebab enteuk keupeue trok keudeh ka maté. Sibuk gak puwoe manyèt, gak puwoe manyèt Mekah lom. Leupah ideh tanom, meunyoe leumoh jantong, na peunyakét jantong, bèk ék. Darah tinggi, bèk ék. Sebab nyan cit ka manyang, ék darah tinggi lom, mungkin manyang. Nyan pih maté cit. Dah, nyang normal-normal mantong, makajih nyang adék-adék nyang na péng, dek nyang muda-muda, nyang muda nyoe mangat tajak tawaf, mangat tajak umrah. Teungoh muda mangat bèk preh tuha. Meunyoe preh tuha nyang kalah, nyang lagèe nyoe. Ilôn seubeutôi hana le trok keudeh, berapa di? Dua go, dua go lôn trok keudeh. Sebagai mutawif, nyang hék tapeutimang, oh, ureueng tuha. Oh, hék deh. Oh, hék. Jak nyoe nyan 23 trok. Allah, mana guna tapeugah. Nyoe keuneuk ilap, nyang keu ina ilap. Ilôn puléh sakét gaki bak kuat seutôt ureueng tuha tu. Han kujak bak mon payah lôn meu-eu, nyoe ka teugang. Siuroe simalam dua go lôn jak peungon ureueng, jak mé ureueng jak peutawaf. Ngon sa'i sigoe. Teugang, teugang. Hanjeuet kudong lé. Puléh pat nyang keu seutôt ureueng tuha. Tapeugah keudeh, keudeh iwét. Makanya adik-adik yang muda-muda kalau na péng beurangkat, cit mangat aja yang muda. Seumangat. Nyoe ka tuha na lé dah. Lhèe goe sa'i, enggu piôh. Maka payah piôh. Gini. Nah. Nyoe gadih-gadih yang muda-muda, ibu-ibu yang muda-muda, yang na umur 40, yang na umur 45, beurangkat mantong teuga. Bèk preh umur 65. Nyang tiga kon syal takalon, umbul-umbul pih syal di takalon. Taseutôt masa buah lama. Ayo, ayo. Dah. Jadi, ketika sampailah di Taif ketika itu Abrahah ingin menuju ke kota Mekah, bina ureueng peulara unta, unta-unta icok lé awak nyan. Jahat tak akai. Unta-unta icok, ipeusapat unta. Lé peusapat unta imé bak kem. Ketika ingin sampai ketika itu ke kota Mekah, belum menginjak kota Mekah mereka. Belum sempat trok awaknyan kota Mekah. Belum sempat. Geupeuhareuem lé Allah kota Mekah untuk diinjak oleh pasukan bergajah ketika itu. Diutuslah utusan untuk memanggil Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tahan-tahan geupeugah. Trok Abdul Muttalib keunan. Abdul Muttalib, nyoe. Gata ketua Quraisy? Beutôi. Gata nyang mat kota Mekah? Nyoe Mekah, Ka'bah, keuneuk kupeuhancô. Kiban meunurot kah? Kheun watèe nyan lé Abu Thalib keu nyoe, "Abdul Muttalib, Abrahah. Ilôn masalah Mekah kon urusan lôn. Unta awak nyang awak ka cok, pulang balik. Nyan nyang awak talon. Ka'bah kon talon. Unta nyang ka cok, nyang ka le ka cok, pulang balik. Lôn peureulèe unta. Nyan ata kamoe. Kamoe jok bak rumpok balik. Abrahah hireuen jih. Pakri sidroe peumimpin jih keu lagèe nyoe that. Kota keuneuk tapeuhanco, unta ilakèe. Peue salah piléh awak peumimpin kadang, oh. Jeuet keu hareuta-hareuta dong péng-péng dong lam ulèe. Tapi dudoe barô iteupeue. Lheueh pulang unta, alhamdulillah, kheun lé Abdul Muttalib, Abrahah, nyoe unta ata kamoe. Ka'bah Allah nyang po. Kami tak punya kuasa untuk melarang engkau dengan pasukan yang begitu banyak untuk merobohkan Ka'bah. Kamoe hana pasukan. Kamoe nanggroe damai. Kamoe teumpat aman. Tak pernah kami berperang. Jadi oleh karena demikian, nyoe kamoe pulang bak Allah. Teuseurah Allah. Meunyoe teukeudi gata peuhanco Ka'bah, meunurot Allah gèt, berarti hanco. Meunyoe meunurot Allah hana gèt, Allah akan menjaga Ka'bah dengan cara yang Dia kehendaki. Nyan, oh, cit dalek tau. Ya ta Allah, ha. Lakèe idin kan. Beurangkat. Lôn dalek. Lheueh beurangkat, trok keudeh peusapat jaweueb awak Mekah-Mekah, awak Mekah peusapat mandum. Tameudoa beusama. Tameulakèe bak Allah Taala, dak jeuet Allah beugeujaga Ka'bah. Ini salah satu bagian daripada doa Abdul Muttalib diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Berdoa Abdul Muttalib watèe nyan, geujaga Ka'bah lé Allah Taala. Keu singoh uroe beurangkat beungoh-beungoh, yaitu Abrahah untuk menghancurkan Ka'bah. Ijih na imè sidroe ahli nujum, orang pandai. Nyoe bahasa tanyoe dukun. Na imè dukun. Meunan keuneuk trok bak perbatasan kota Mekah, bak di kota Mekah, ya. Mahmud nyoe han item jak. Ka iduek Mahmud, Mahmud, Mahmud tu, Mahmud bunoe. Gajah bunoe, gajah bunoe. Mahmud, Mahmud. Ka iduek Mahmud. Jadi watèe iduek Mahmud, gajah laén pih iduek. Kemudian ipeugah nyoe, ujoe peuteungoh mambo, cuba peubeudôh manok lah. Peugah pawang gajah, peubeudôh Mahmud. Hai kan beudôh. Watèe dipeukeue Mahmud u Yaman, ibeudôh Mahmud. Watèe ipeukeue bak Ka'bah, iduek lom. Ureueng, nyoe dukun dah peugah ju kan, nyoe ureueng pintar tadi, orang yang ahli-ahli tadi, dia sudah tahu. Nyoe ka mulai geutegur sang lé Tuhan, nyoe hana peutakarat lé nyoe. Nyoe taikot ngon tanyoe punah saja anjing tu, hana jeulaih nyoe. Nyoe keumah nek-nek dah nyoe lagèe nyoe. Lapor watèe nyan bak Abrahah, "Abrahah, tuan. Wah, saja na peutakarat lé nyoe." Maksud kah? Nyoe hana ijak. Nyoe peringatan Tuhan bak tanyoe. Nyoe hana bisa, Tuhan Abdul Muttalib ka mulai nyoe. Walaupun Tuhan tanyoe hana si. Awak kan menyembah api. Ikah gajah duek pih jeuet keu buet kah? Nyoe duek karena hék. Sama lagèe tanyoe. Tuan, gajah itu tak pernah lelah, Tuan. Gajah nyoe payah hék, Tuan. Nyoe laén nyoe tanda. Hana, beudôh. Akhé teungoh dipaksa-paksa, teungoh dipaksa-paksa. Nyoe nyang carông, oh, dikalon watèe. Ka hitam langèt. Hitam langèt. Tuan. Ya. Hitam langèt. Apa kan? Nyan tanda. Nyan reudôk. Dub lam uroe tarek tajak lam ujeuen lam tawoe. Ak kah? Bah keu ujeuen. Mangat bèk bah leupie biôk. Kheun lé nyoe bunoe, "Tuan, nyan kon ujeuen, nyan kon reudôk. Peusapisah jok kalon." Ah, kon reudôk. Kalaulah seandainya Abrahah ketika itu mendengar ucapan daripada orang yang dibawanya ini, selamat Abrahah. Karena egonya terlalu besar, karena kemauannya, bisnisnya yang dalam ulèe keuneuk ipeulancar, bak watèe nyan kakak apa yang terjadi? Apa yang terjadi ketika itu? Turunlah burung ababil, membawa satu burung tiga batu, bak gaki sineuk sapo? Nyang keu bak gaki sineuk sapo? Ha, bak catok sineuk keu nyan. Lhèe neuk. Meujitabu di cicém batèe nyan. Nyang keunong ateueh ulèe kupiah beusoe teumbus. Kon cuma kupiah beusoe teumbus, teumbus keudeh lam pruet. Itron rot yub, meunyoe iyub na gajah, gajah-gajah keudeh u yub. Pokok jih ureueng nyang ék ateueh gajah ngon gajah maté. Ureueng nyang ateueh guda ngon guda maté. Meunyoe teukeudi ureueng jak ateueh tanoh, ureueng mantong maté, tanoh hana payah maté. Ya? Abraha ban dikalon keu anggota keukuasaan kacir maté, meutumpok-tumpok ju inan, meujibadée teuka Abraha, jipeukeue Mahmud keudeh u Yaman, jibeurangkat keudeh u Yaman. Akhirnya ibu bapak seulamat dabeuh nyan. Trok u Yaman yue, pucat bibi. Ui, kheun Tuhan lôn tanek beungéh kheun jih. Beurangkat. Tapi sampai ke Yaman, Allah tak membiarkan seorang yang ingin berusaha menghancurkan Ka'bah selamat. Kiban? Geujok peunyakét lé Allah Taala bak Abraha. Peunyakét peue? Peunyakét nyang hana pernah na peunyakét nyan di Jazirah Arab. Kemudian kumong-kumong, beukah-beukah, gatai-gatai. Ya, Abraha buet meugaru, na meugaru, na meugaru. Hana trép meugaru, ngon dada tu ha. Habéh. Meunyoe ngon Tuhan peue Abraha, Fir'aun na trép maté, ahli sihir. Biôk teuôt Laut Merah nyan. Habéh. Hana trép. Maka jih seureman-reman tanyoe bang, seuhebat-hebat tanyoe bang, ngon malaikat Izrail hana peue tapeuhebat kakak adé. Tetap maté. Maté. Dah, itulah dinamakan tahun gajah. Ketika itulah ibu bapak, lahir baginda Nabi tanyoe pada hari Senin, bertepatan pada malam pada 12 Rabiul Awal, malam Senin, yaitu bak watée nyan di rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib, inan meninggal, inan keuh lahé baginda Nabi. Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuma beberapa hari, kemudian susui oleh Suwaibah Aslamiyah, yang ketika itu Suwaibah juga beranak, meunan aneuk miet yang ban lahé cit bernama Masruh, kemudian juga disusuilah baginda Nabi, dan hana trép lheueh nyan geususuilah lé Halimatus Sa'diyah. Nabi tinggai ngon mak watée nyan ibu bapak cuma 2 tahun. 4 thon tinggai ngon Halimatus Sa'diyah. Umu 6 thon Nabi meuninggai mak, 2 thon sajan Nabi mak, saboh riwayat peugah lagée nyan. Kemudian umu 8 thon meuninggai nek, kemudian lheueh nyan baru meuninggai, baru tinggai Nabi tanyoe dengan Abu Thalib. Sampai Nabi dewasa, sampai Nabi kita itu menikah dengan Siti Khadijah. Kemudian tujuan Nabi, tujuan Allah mengutus baginda Nabi ke permukaan bumoe nyoe peue? Hana laén tujuan Allah adalah untuk menyelamatkan geutanyoe umat manusia. Nyoe malam nyoe kakak ibu, cuman cuplikan kecil malam nyang lôn sampaikan. Nabi diutus itu tak lain untuk supaya kita bisa selamat mengarungi dunia yang fana nyoe dan kita tahu bak Allah. Ketika kita kembali kepada Allah, juga nanti akan ikut bahagia dan selamat kita di akhirat. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di malam Isra wal Mi'raj baginda Nabi, sebenarnya kau malam Isra, oh. Malam Isra wal Mi'raj Nabi, di ketika Nabi dimi'rajkan, ya kan, dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratil Muntaha, bak watée nyan Nabi itu kan menembus tiga alam. Alam dunia, alam malakut, alam lahut, alam ketuhanan. Tiga alam lam simalam tembus ngon Rasulullah. Kiban Teungku, hana tatu'oh ban, hana tatu'oh ban. Sebab nyoe spesial untuk baginda Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari kota Mekah, Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, itu alam dunia. Dari langit pertama sampai Sidratil Muntaha, itu alam malakut. Alam malakut. Meunan ék dari Masjidil Aqsa naik ke atas, nampak perumpamaan-perumpamaan ketika itu Nabi sudah memasuki alam malakut. Kemudian sampai ke Sidratil Muntaha, Sidratil Muntaha sampai ke Aras Kursi, itu disebut dengan alam lahut, yaitu alam ketuhanan. Yang malaikat tak bisa tembus ke sana, makanya malaikat Jibril tinggai di Sidratil Muntaha. Bak watée di miyueb Sidratil Muntaha, Allah mengilhamkan kepada malaikat Jibril untuk membawa Nabi menengok surga. Ha, geuh nyan. Kon geuyue mé Nabi jak kalon syeuruga? Muhammad, ka lôn tuan Jibril. Nyoe Allah geuyue bak lôn, geuyue mé gata ya Muhammad tamong dalam syeuruga, supaya mudah gata bi tée untuk kabar geumbira nyoe bak umat gata. Takalon ilée ya Rasulullah. Gét Jibril, geumé Nabi tanyoe tamong di dalam nyan. Ketika tamong Nabi keunan ibu bapak lôn tuan ban bandum, inan keu lam syeuruga geukalon, ma la ainun ra'at, wala uzunun sami'at, wala khatara ala qalbi basyar. Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, hantom pernah terlintas di hati dan pikiran kita manusia. Luar biasa indahnya surga yang Allah sediakan. Bidadarinya cantik-cantik, termasuk yang sambut Nabi malam nyan, yaitu Ainal Mardiyah. Ainul Mardiyah nyoe ratunya para bidadari. Tak ada bidadari yang paling cantik selain Ainul Mardiyah. Ha, geuh nyan. Ureueng inong inoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, nyang na lam donya nyoe, satu pun tak ada yang sanggup menandingi, yaitu yang namanya ainul mardiyah. Kecuali apabila kalian nanti telah masuk ke surganya Allah, maka ainul mardiyah akan kalian gantikan, kalianlah akan menjadi ratunya. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, kakak ibu tuan bandum nyang inong-inong, nyoe keuh nyoe calon-calon ratu bidadari teungoh di akhirat. Amin. Tapi kon model-model nyoe jeuet keu bidadari tu. Lanjut. Untuk lagèe nyoe, awak nyoe cit lagèe nyoe. Tapi kon lagèe nyoe, nyoe. Alang ya? Wajah penuh dengan penderitaan tu. Nanti kalian juga, nanti kalian cantik lagi, kalian nanti lagak lom awak nyoe tengok. Usia kalian 17 tahun. Muka kalian cantik, bukan kayak gini. Agak awak nyoe tengok. Gleh. Gleh. Anjok silap gak meulima. Gleh awak nyoe tengok. Lagak kalian, cantik kalian. Pokoknya cantik lah, the best lah kalian nanti. Ya kan? The best lah kalian nanti. Akan menjadi ratu bidadari nanti kalian di akhirat, mudah-mudahan. Amin. Ya rabbal alamin. Insyaallah. Cantik kalian nanti. Dah. Kemudian lheueh tamong Nabi dalam syuruga, lheueh kalon-kalon lam syuruga, teungoh tasurah lam syuruga nyang biuk watèe idéh di lam lagang nyang panyang tanyoe, teungoh tasurah. Teungoh tasambong nyoe lé. Meunyoe na meuteumé tajak lam lagang ka tajak hana, na jadi lé, beubateue dalam awak apa doa ni. Assalamualaikum, Gus Mai, kon salah nyang lam lagang hana jadi, Gus Mai je. Ilôn na masalah, ilôn nyoe beubateue na masalah, jeuet tu. Meuteumé istirahat gitu. Ada. Udah itu. Kemudian lheueh teubiet dari dalam syuruga kan seunang até Nabi. Kemudian geusah lé malaikat Jibril, "Muhammad, sekarang Muhammad kita masuk ke neraka sebentar Muhammad. Untuk supaya engkau mudah memberi peringatan kepada umatmu." Gét Jibril, tamong lam nuraka. Meunan tamong lam nuraka tanpa sadar Nabi kita membasahi pipinya dengan air mata. Geumo Nabi tanyoe, Jibril. Inikah tempat untuk umatku Jibril yang bermaksiat? Beutôi ya Muhammad. Inoe teumpat Jibril? Nyoe keuh nyoe teumpat Muhammad nyang ureuëng masa muda hana diingat sampai teumé masa tuha. Ureuëng nyang hana pernah ingat ketika na masa lapang sampai trok masa sempitnya. Ureuëng nyang hana teuingat Muhammad ketika masa teuga sampai masa sulitnya, masa leumohnya. Kemudian ureuëng nyang hana teuingat ibadah ketika mantong kaya Muhammad hingga teumé gasien Muhammad. Kemudian ureuëng nyang hana tem ibadah ketika dia masih hidup sehingga ajal menjemputnya, ya Rasulullah. Umat dan Jibril di sini juga, ya Rasulullah. Geumo Nabi, geumo. Hantom geukalon azab nyang lagèe nyan. Geujak tamong biôh teuk Nabi tanyoe. Dalam keadaan bergetar Nabi masuk. Inan geukalon ibu bapak nyang ramé ureuëng inong. Lakèe meu'ah kak, lakèe meu'ah. Nyoe lôn lakèe meu'ah malam nyoe kakak, kon lôn pojok awak nyoe kon, kon lôn peugah keu awak nyoe brok kon, tapi peucit cit ka nasib awak nyoe ramé inan. Lakèe meu'ah. Cit ka nasib awak nyoe inan. Ramé. Sampai geukheun lé Nabi tanyoe, "Jibril, ini perempuan, Jibril?" "Muhammad." "Apakah ini gambaran untuk umatku, Jibril?" "Benar, ya Rasulullah." "Peue awak nyoe hana seumayang, Jibril?" "Seumayang, Muhammad." "Peue awak nyoe hana puasa watèe di donya, Jibril?" "Puasa, Muhammad, itamah lom Senin Kamis." "Peue awak nyoe hana majelis taklim?" "Awai jih trok ngon gurèe trok, Muhammad." "Wirid Yasin?" "Tiep malam Jumat ipeubuet, Muhammad." "Meupakan cit inoe, Jibril?" "Muhammad, sebagian besar daripada mereka itu, Muhammad, ialah seorang istri yang di mana mereka salat di dunia, mereka berpuasa di dunia, mereka sedekah di dunia, majelis taklim mereka di dunia, tapi kurangnya mereka bersyukur kepada suami mereka sendiri." Nyoe lakèe meu'ah kakak, kon lôn paksa awak nyoe berterima kasih bak lakoe kon. Berterima kasih hamba bèk deh. Oh, ilôn na kuat patéh nyang kuat bak bèk deh. Ilôn lakoe lôn hana bisa nunggu kuat tak antuk, kuat antuk, bintéh, antuk, antuk ju. Ilôn tugaih na malam nyoe peutrok, peugah. Patéh-patéh, han keutan. Teuka geutanyong lé malaikat teungoh na peue kujaweueb. Ismail. Ya, malaikat. Dakwah. Oh, nyan. Nah, watèe nyan pat dakwah lom. Itu tu awak nyoe na nuraka jih. Na teupeugah masalah nyoe kon nyan? Nah. Pakon nyan laén patéh? Batal. Selesai lom. Na kupeugah. Dah. Seorang istri yang tak berterima kasih kepada suaminya, baik di bidang kebaikan suami, belanja yang diberikan oleh suami dan lain sebagainya. Seolah-olah lakoe nyoe kureueng sabe. Meunyoe le geujok, heh, teukem tanyoe. Meunyoe miet beulanja jok, huh, tincu babah tanyoe. Nyang ka mulai. Nyan ali. Nah, ingatlah, jaga beugét. Nyoe uroe nyoe jok 100 ribèe beulanja, alhamdulillah. Singoh beungoh 100, alhamdulillah. Lusa ka 50, alhamdulillah. Lusa raya 50, alhamdulillah. Lheueh nyan hana jok-jok 3 minggu. Innalillah. Ka beungèh-beungèh. Ka beungèh-beungèh. Awak nyoe meunyoe na tagun, hana piôh, geuh nyan. Ka beungèh-beungèh. Sebab geuh nyoe kakak, nyoe untuk peuleumoh hati. Nyoe tujuan lôn peugah nyoe malam nyoe, kalau peubuet nyoe tapi peucit, keuneuk lôn peugah malam nyoe dak jeuet kalian yang hadir malam ini tidak termasuk salah satu daripada perempuan yang ditengok oleh baginda Nabi malam itu. Cara jih nyoe. Kali nyoe. Nyoe untuk peuleupi até tanyoe ketika lakoe kureueng jok beulanja. Ingat nyoe. Untuk peuleupi até. Meunyoe hana geujok beulanja, saba awak nyoe, saba biu. Untuk cara peuleupi até beusaba, bak dugu, na cara bak lôn. Tanyoe lakoe lagèe nyan cit. Kalau na péng jok. Kalau hana péng peue tajok? Tangkurak. Lagèe nyan. Enteuk bèk sampai lagèe nyoe. Ngon keuluwarga kriet. Pelit. Gob i luwa tabayeue. Duek bak warong ngon-ngon, jek, jek, jek. Ikah peukajek, soda badak, soda badak. Ikah peukajek, susu kambing, susu kambing. Tenang kah, bang bayeue, bang bayeue. Tenang, bang banda malam nyoe. Na péng biu, meunang slot nyoe. Oh, bayeue tenang nyoe kah? Nyoe, ya kan? Gob laén tabayeue. Bak ngon dermawan, bak di luwa dermawan, tetapi kepada istri dan keluarganya pelit. Nyoe nyang gura. Nyoe nyang bèk. Nyoe lôn bri gambaran. Nyoe supaya jih. Tanyoe na péng 4 juta. 1 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta. Ibu-ibu hana deuh kan? Awak nyoe dak hana deuh pih jeuet na urusan awak nyoe. Nyoe urusan kamoe agam nyoe bah nyoe. Awak nyoe bawa-bawa dulu nyoe lah. Untuk aku perasat supaya ilong ban dua aku bela, hana kuji. Nah. Nyang 1 juta nyoe tacok péng 1 juta nyoe tajok keu Palestina, tasedekah keu Palestina. Mereka sedang lapar dan haus di sana. Ketika Zionis Israel membantai saudara kita, memboikot makanan di sana, kita kasih kepada mereka 1 juta. Kirim melalui rekening. Kemudian 1 juta tu tajok bayeue keu Hamas, tajok keu Hamas, na link tanyoe keudeh keu Hamas, tajok untuk dua aneuk beudé. Nyan 1 juta padahai dua aneuk meuteumé. Tolong aneuk. Pokok inan aneuk beudé tanyoe inan, walaupun sumen keunoe ditimbak. Kok inan na jih tanyoe inan, na saham tanyoe inan. Nyang 1 juta teuk tapeumerdeka budak. Na péng 1 juta teuk bunoe tajok keu inong tanyoe untuk beulanja di rumoh. Antara lhèe boh amalan nyang mustahak nyoe. Toh nyang paleng rayeuk pahala. Leubeh rayeuk pahala péng 1 juta nyang tajok keu inong tanyoe untuk beulanja di rumoh. Istri kita itu ladang amal kita, Bang. Makmum itu ladang amalnya imam. Meunyoe hana makmum, pat icok pahala imum. Lagèe nyoe keu nyoe. Maka bèk kriet ngon keluarga. Bila kita tak pelit, Allah membuka pintu rezeki kita. Salah satu penyebab pintu rezeki terbuka, jangan pelit dengan keluarga. Meunyoe lakèe jok. Dalam dompet tanyoe péng. Sebab inong sigohlom lakèe cit ka ibuka dompet tanyoe lé. Carong lah awak nyan. Itanyoe hana pat tasöm péng bak inong awak. Ingat ya. Teutap itu pat. Penyidik paling pokoknya apa juga. Kan ras terkuat di dunia. Hana lé di ateueh nyoe. Ho tasöm péng itu pat. Tasöm péng lam dompet, kemudian taculok lam dompet nyoe, kemudian tacak, taculok lom keunan, taculok lom, taculok lom keunan. Iteungoh péng awak teuh nyoe inong. Itu pat. Tapi meunyoe inong tanyoe söm péng, bèk tanyoe iblih hana itu pat. Nyan teuh ma carong awak nyoe. Carong dai. Lam keulipik bajèe keu ipatok, lam pat-pat ipatok, lam sarong bantai keu ipatok. Mana peue meukaleueng-kaleueng. Padahai péng. Inong nyoe carong nak söm péng. Memang cit ka lagèe nyan geupeugah lé Allah Taala. Bendahara emang perempuan yang baik. Jangan laki-laki. Kau nah. Jok bak inong tanyoe péng, insya Allah aman ah. Dah. Ha. Jadi, nyoe ibu-ibu ilèe. Apabila lakoe tanyoe nyan kureueng jok beulanja tanyoe, nyoe peureulée awak nyoe teupeue. Kamoe sebagai lakoe awak nyoe cuman wajib berusaha tapi tak wajib mendapatkan. Itu garis bawahi dulu. Kamoe sebagai lakoe awak nyoe wajib usaha tapi hana wajib meuteumé. Kon karena yakin kamoe keureuja le teuma raseuki kamoe. Kon karena beu-o kamoe keureuja, kamoe nyoe hana meuraseuki. Tapi peucit raseuki nyan ka geutabu lé Allah Taala. Geutabu, kamoe tinggai jak mita pat raseuki kamoe geupeuduek. Kamoe wajéb mita, hana wajéb meuteumé. Sabab meuteumé nyoe hak prerogatif daripada Allah kepada siapa yang ingin diberikan. Kon karena yakin kamoe. Meunyoe karena yakin kamoe keureuja le kamoe teumé péng, kaya-kaya awak nyang meukat-meukat bak warong. Nyang ureueng-ureueng ngon tanyoe meukat-meukat bak warong, na jeuet meupiôh jok kalon. Intat ié basa gonyoe, intat ié basa gonyoe, intat ié basa gonyoe, cok dalam geutanyoe, rah ngon nyoe, intat keudeh, intat keudeh, kamoe nyoe kupi dua boh, meunan, meunan, dua boh, manok, manok, dua boh, meunan, dua boh, meunan, intat keudeh. Hana itu meupiôh. Napa hai itu meutari? Nyang keu sarang ijak. Mulai kena tari. Duk nan hai itu kerja. Kon siat. Kadang-kadang trok beungoh. Padahai kon awak nyan nyang le péng. Tapi kenyataannya, toke nyang po keudè nyang le péng. Awak nyan, toke. Aneuk buah meucakapui, tumet hana keutumet lé. Lah, maka kon bak yakin nyan. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit, nyoe peue nan gampông nyoe, Bu? Mibo. Mibo. Ha, Mibo. Nah, Mibo. Dah? Ayo, cuba. Tanyoe raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala, bang, ureueng Mibo hana mandum di Mibo. Bèk tapike tanyoe tinggai di Mibo inoe raseuki tanyoe mandum inoe kon. Meunyoe lagèe nyan tapike brôk até tanyoe keu gob. Meunyoe na gob jak meukat keunoe brôk até tanyoe. Nyan ka cok raseuki tanyoe. Kon nyan ujong ih. Raseuki ureueng Mibo hana mandum di Mibo. Na nyang di Lhokseumawe. Na nyang raseuki ureueng Lhokseumawe na di Mibo. Na kadang-kadang raseuki ureueng Mibo di Ajun. Kemudian ureueng raseuki di Ajun ureueng inoe. Kemudian raseuki ureueng Mibo kadang di Lhoknga. Meukat idéh. Kemudian ureueng Lhoknga inoe raseuki. Dan raseuki ureueng Labu Haji. Kemudian raseuki Labu Haji. Muphom awak nyoe? Pura-pura hana muphom. Dah. Jadi maknanya bukan rezeki kita di tempat di mana kita dilahirkan dan duduk di situ. Tak. Allah geutabu raseuki tanyoe. Makanya meunyoe teukeudi na ureueng jak meukeureuja u gampông tanyoe le meuteumé raseuki, kon awak nyan jak cok raseuki tanyoe, jak cok raseuki awak nyan nyang itabu lé Allah Taala inoe. Igob iteumeung péng lam gampông tanyoe, pakri cara iteumeung péng lam gampông tanyoe. Itanyoe nyang awak gampông teupaak-paak, hana teumeung sapeue. Kon na lagèe nyan kan? Minta maaf, lagèe maaf, Abu. Malam nyoe cuba jalan. Pak, nyang meukat-meukat. Bang tanyoe nyang meukat-meukat, kemudian ada nyang meukat kacang, ada nyang meukat ni, meukat ni. Kan? Ngon 5 ribèe peusapat, 3 ribèe peusapat. Tapi ék dipeukuliah aneuk. Ék dipeusikula aneuk. Ék dipeudong rumoh ngon lagot 5 ribèe, 10 ribèe, 15 ribèe. Tiep malam. 3 ribèe, 2 ribèe bang, kacang 2 ribèe bang. 5 ribèe bang. Ya kan? Kon ngon nyan lah. Pakon aléh memang geuhnyan inan raseuki. Meunyoe tanyoe kon inan geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala, adak tapeugét lagèe awak nyan teutap han meuteumé. Nyoe raseuki ureueng meukat kacang sang lagot, nyoe lôn meukat kacang cit kujok, tabloe becak saboh, talah kurusi, talah bandum-bandum. Nyoe tapasoe teuk kacang. Meunyoe kon inan raseuki tanyoe, kon lagot, itimoh kacang nyan. Jeuet keu toge. Ya tinggai tapeusapat untuk toge-toge. Ya kan? Jadi ini maknanya bukan di sana rezeki kita. Aceh ini kaya, Bang. Aceh nyoe kaya, Bapak Ibu. Empat penjuru mata angin Aceh nyoe mempunyai pemasukan. Kira nyoe, Aceh Timu. Minyeuk. Solar idéh iteubiet, Pertalite na iteubiet, oplosan na iteubiet, minyeuk putih na iteubiet, kemudian baru nyoe pernah keunong nyoe. Alah sabar dong. Kemudian minyeuk tanoh na iteubiet, minyeuk u na iteubiet. Le minyeuk inan, ateueh-ateueh yub iteubiet minyeuk inan. Kan? Minyeuk sawét inan cit. Aceh Timu. nyoe lé nak bok lagèe nyan. Lagèe nyan kan? Ada mata cit na lawan masing-masing, tapi meunyoe na nyoe, raseuki nyoe, jangankan dicok lé gob laén, nyoe raseuki-raseuki tanyoe, jangankan dicok lé ureueng laén, meutuka han. Meutuka han. Keunan. Jinoe tanyoe meukat bajèe. Bak toko biasa na meukat bajèe. Jinoe meungeuluh tanyoe pakon, karena ka iteubiet serba 35, ka kureueng raseuki tanyoe. Karena serba 35, kemudian seutôt 35, dan lain-lain 35, pokok inan nan 35, dek cut 35, kemudian pokok inan nan ibu 35 inan kon. 35, pokok 35. Tanyoe kadang-kadang keunan lembu. Ma ramé, ma ureueng nyang dudoe bajèe 35, ya. Jek, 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 jek. Nama ilôn laju kena sambung dah. Kau masuk je kon? Tak hina kita masuk ke sifat serba 35 itu kan? Hana. Hana. Ilôn kupeudong di moto itu serba 35, itu deh. Uma Teungku bajèe nyan Teungku, Teungku. Urusan kan na pèng kan? Nyek-nyek lah lah. Dia terpakai apa je? Bak keudè ngon-ngon nyang meuamat kamoe jih. Tapi nyoe jih. Hana peue peuti-peuti malah. Maknanya nyoe, apabila karena serba 35 kureueng raseuki tanyoe, itu bukan maknanya mereka mengambil rezeki kita. Peue cit, awaknyan jak cok raseuki awaknyan nyang geupeuduek lé Allah Taala bak toe binéh tanyoe. Lagèe nyan. Jadi hana brôk até nyoe. Tak usah nyang laén, hana brôk takheun peue. Meunyoe teukeudi tapeuduek warong inoe, warong inoe, warong inoe, kemudian peudong warong baru, kemudian warong nyang sa, nyang dua, nyang lhèe, kemudian meulangoe-langoe, meulangoe-langoe, na saboh bloe lé. Nyoe ka brôk até. Pasti dipeukeunoe, pasti dipeukeunoe. Nyang ka nyoe hantom lagèe nyoe mi 30 kilo, simalam habéh nyoe 2 kilo, payah kutinggai siteungoh kilo lam kulkas. Pasti dipeukeunoe. Nyan ka lôn lé bak leuen teuh goe-goe teuh beungoh. Na agak-agak meulaén tanyoe, nyan ka mulai. Padahai cit asèe bagi imulo muka nyan. Asèe bagi muka, imulo asèe nyan. Kong ka rencana-rencana tanyoe, pasti tang nyoe tanyoe. Pasti tang nyoe tanyoe. Ah. Kata, brôk até tanyoe pakon? Seolah-olah mereka itu mengambil rezeki kita. Tidak, kakak. Ha. Tak akan pernah orang lain mampu dan mampu untuk mengambil rezeki kita. Han pernah gob bisa icok rezeki tanyoe. Termasuk inong. Inong ka icok. Meunyoe inong tanyoe meusti icok gob. Berarti meunyoe ka icok gob, berarti kon inong tanyoe. Nyan kan lagi. Ya kan? Man tanyoe meunyoe teukeudeh icok peuteun, lagèe nyan dong jih. Peuteun. Nyoe inong lôn agak-agak meulaén ka jinoe. Takalon keukurangan tanyoe, bèk takalon keukurangan inong. Nyoe inong tanyoe WA ka mulai gunci-gunci, kemudian lé nyan takalon keukurangan nyoe peue keukurangan lôn. Kadang hana jak, jangan aku manoe, kadang oke gunci-gunci WA. Ka manoe beu yakin lagèe nyan. Tanyoe introspeksi diri sebelum menyalahkan orang lain. Katanya bak inong kadang sampai peugah, pakon kah lagèe nyoe that. Hana ka peutimang lé lôn, pakon, lé ancu dak lôn. Nyoe ku servis jinoe, jak bak koh ôk, koh ôk tanyoe. Taluh jigoe-goe bak muka, muka tanyoe bak kaca, pakon, kadang pakon. Kadang misé kai kamoe nyang babah tika. Hana meulimong lé. Teupajoh bu nyang meukuah santan, nyang kon meukuah sie, nyang meukuah beulangong. Mundak-mundak meuh. Inong ka lheueh uman cu dak kan. Introspeksi diri kita baik-baik. Peuteun. Lagèe nyan. Jadi peuteun manoe tanyoe, meukeumah tanyoe, kemudian kan pokok jih setel lah. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Bukan maknanya ketika icok lakoe tanyoe lé gob nyan ka tapeuleueh ju. Nyan pasti kon lé lakoe lôn kon, kon lagèe nyan. Jadi ban situ pun peuteun ilèe. Meunyoe ka ijak woe janda, rumoh janda, gob laén kiban rumoh janda, kiban teungku jak tueng. Kadang kamoe agam silap. Silap maksud jih. Kan peureulèe ureueng peuingat. Cuma cara kalian ingatkan itu baik-baik. Peugah lé keunoe lé, "Bang, nyoe kon rumoh bang. Rumoh tanyoe idéh, bang. Nyoe lôn peuingat jak tawoe, bang." Silap, bang, bang. Ika bukan apa? Ho. Kamu mau? Ya, kan? Silap kamu. Kamu nak cok kamu apa? Wah, dia dengar tu, tu, tak apa dia. Ini kamu tak lupa tak? Tu, tu. Cik kai tu kau. Nak dengar? Eh, kuat lah, kuat lah, kau dengar lagi kau. Gen nyoe, Bang. Akui ataupun tidak, mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, pandangan itu juga sangat berpengaruh. Kamoe-kamoe kalon cit awak nyoe. Woi, blang model hana manok nyan ka kawan. Ureueng tagaru putih habéh, watèe nyan. Kalon-kalon lah, kalon-kalon. Lôn ka hayeu lôn peugah tanyoe. Coba, meukeumah boh beudak-beudak di bu, watèe malam, boh lipstik. Nyoe watèe jak bak undangan ka boh lipstik, di rumoh lagèe nyoe pelet. Kan perlu kami seorang laki ni kan cantik di rumah, gitu kan? Itu yang kami butuhkan. Watèe kamoe teubiet bak keudè beuteurinyak kamoe woe deuh-deuh kamoe awak nyan lagèe nyan. Lang-lang kupi awak nyoe deuh. Nyang hana meucolek ijo dong, peugah kupi. Kaméng kamoe kalon tuwoe kamoe kalon. Ya, lagi. Coba. Iyolah. Gitu. Ya, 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 ya. Dah, ya. Jadi, jangan bebani suami kalian di luar kemampuan suami kalian. Maknanya apa? Apabila lakoe awak nyoe miet geujok raseuki memang ék nan kadar urusan, ék nan kadar jih geuteumé raseuki geujok lé Allah Taala, sabar kalian. Insya Allah, orang yang inilah nantinya yang terhindar daripada apa yang ditengok oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulôn keuneuk lawan Teungku hana masalah, lawan nyoe. Sebab kon lakoe ulôn lakoe awak nyoe. Di lôn tugaih lôn peutrok nyan mantong. Redalah kalian kepada suami. Dan jangan lebih keras suara kalian daripada suami kalian. Ingat itu baik-baik. Korbankan masa kalian nyang 20 thon di udép lam donya nyoe, supaya meuteumé nanggroe nyang kekal singoh bahagia awak nyoe idéh. Nyoe nyang na 40 ka malam nyoe umu. Meunyoe 40 nyoe teutap umu Nabi kan 20 thon. Meunyoe na 50, 59 thon. Kon sithon teuk. Nyoe 63 thon, 4 thon teuk. 4 thon teuk, Nabi umu 63 thon. Kon umu Khalid umu Nabi, 63 thon. Meunyoe kana malam nyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe. Kon teungoh beungoh, ha? Teungoh beungoh, keumah nyoe. Jadi, waktu yang sempit ini kita korbankan untuk taat dan patuh kepada suami dan mengecilkan suara kita dibandingkan suara suami. Ya, sebetulnya bandum teungku nyoe peugah mata nyang teupateh. Coba jadikan suami kita itu sebagai kepala keluarga yang benar, kepala keluarga yang real. Nyang memang ka seutôt awaknyan, lagèe nyan jih. Nyoe hana, nyoe jinoe laén. Jinoe kamoe agam kepala keluarga lam KK sagai. Di rumoh kon kamoe. Di rumoh kon tanyoe kepala keluarga, bang, yakin keu awak nyoe. Soe cit teungku? Ha. Awak nyoe. Tanyoe ka na péng keuneuk bloe tanoh, ka jabeh ngon ureueng po tanoh. Meunyoe ipeugah lé awak nyoe bèk, ujoe keu karat, ujoe karat. Han seulamat tanyoe. Teuka awak nyoe. Tanyoe ka na péng sijuta keuneuk teuseudekah bak meuseujid atawa bak meunasah. Meunyoe ikheun lé awak nyoe bèk, ujoe jok. Ci ujoe jok. Nah, dan kita jok meuseujid, apa dia yang punya, Mana ini, ini. Tang-tang lu tak. Kamu yang paling beng. Ayo, lidah. Nyoe jok ka kadang tu. Ka jok, takarat jok, sijuta woe nyoe. Péng ka na ka. Jok keu seugi. Wah. Nyan ka mudah, na mari tu nyoe. Kita nyoe agama kon baper, barusan baper. Kok perasaan kita? Emang dari dulu, Nabi Adam pun demikian, baper juga, bawa perasaan. Inoe payah baper. Tapi makanya ureueng agama beu ong paké nyan, ong paké karena baper, bawa perasaan dia. Sebab kan, hana mangat taduek lam meunasah bang, nyoe tanyoe teungoh karong ngon inong tanyoe. Iya kan? Jangan perhati hal. Tanyoe tajak meuzikir, keunoe tajak duek, tajak iktikaf, bèk bak meunasah bak masjid, taduek seorang diri, menyucikan diri, kemudian zikir. Ujoe duek, taduek na. Ujoe teh. Nyang model-model tanyoe, teungoh tazikir jih di. Allah, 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 Allah. Diri. Tabalek bah nyoe jih, tabalek bah jih, takeu-keu jih, watèe jih, buyuk. Ujong jih pun dah tak jadi. Ujong jih jadi. Sebab apa? Mangat sidroe lakoe nyang ibadah tergantung bagaimana suasana di rumah tangganya sendiri. Beda ngon makam tarekat, hakikat dan makrifat itu beda. Jadi mantong makam syariat sudah menggantung pada sebab dan musabab. Mantong bawa, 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 maka. Kalau ureueng ka trok bak makam tak butuh lagi kepada dunia, peuinong, peuinong, peuinong. Tinju bah inong, bak lagèe tunda ureueng. Tak ada apa-apa itu. Makanya mantong nyang ka trok bak makam nyan, ka ibu duduk, hati-hati ya kawan, hati-hati ya kawan. Peue mantong nyang bekas nyoe, nyoe. Bèk woe ni, agak elok. Sebab yang dia butuhkan bukan kita, yang dia butuhkan ketika itu tok semata-mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bukan pengenal inong. Padahal ada orang kami. Halo. Kami ada. Kecuali buat mulai tanya berikutnya, oh. Tahu tak, apaan di rumah, di rumah tu. Oh, ayahnya banyak rumah ni. Dah, ya? Kayak gitu aja. Makanya, kalau kakak ibu korban bantu, pertama sekali tadi, itu jangan kalian bebani suami kalian di luar kemampuan suami kalian. Jangan tak, ketika umpama Nabi juk biu ucapan terima kasihnya ada, dengan ungkapan terima kasih itu bukan cukup di mulut, kalian aplikasikan dalam senyuman kalian atau keadaan kalian sehari-hari. Nah, sebab najib, makasih kan najib. Dia kan betul, makasih. Dia makasih. Mong puluh, makasih. Lain. Mong belah apa be? Kasih. Anda tajuk tinju. Oke ya? Ndak boleh kayak gitu. Sama. 10 rubèe. Ngon 100 rubèe sama makasih. Dia 10 rubèe. Alhamdulillah. 30 pih pajan, bang. 90 pih. Coba, kami wajib berusaha tapi tak wajib mendapat, tak wajib mendapatkan. Ingat itu baik-baik. Ingat ini baik-baik. Betul nanti. Betul nanti. Nah, dan dah jawab pak lagèe nyan, lagèe awai nyang peugah ulôn. Meunyoe na bèk teuleuen. Sebab inong, meunyoe hana, meunyoe na hana tateuleuen, tidak percaya ke? Kita peugah tiga hana péng bak inong, itu pun, oh hana, itu percaya lé inong. Tapi meunyoe siuroe 17 goe tapeuheuet, hana. Na péng bak hana. Padahai dompet nyoe awai kana. Nyan nyang péng ijo-ijo mirah-mirah dompet péng tu cit, oh mak, oh dah buka. Oh nyan mau ujong ni. Nyang ujong ni tu apa? Péng ngon lôn. Péng ngon lôn. Oh, péng ngon bang buat ni. Di purut nanti aki yo icok lé inong ni. Padahai kon ngon yo icok lé inong, tanyoe yo icok lé inong. Tak ada yang gitu kan gitu. Ibu-ibu lagi nanti punya simpan péng di laku. Jangan kalian pakai uang itu kemana kemauan kalian. Itu menambah membuat kami nanti tak percaya lagi pada kalian. Jaga bugé. Nyoe kamoe jok 2 juta Mama Haji. Mat ilèe, keu beulanja padit bang. Beulanja ka cok 100 siuroe. Ini lagi, cok 100 siuroe. Jok kan 2 juta, cok 100 siuroe. Beli buku cok 2 juta tu. Péng 2 juta mahal. Man 200 siuroe, siuroe, 20 uroe, peugah habéh. Ya, dah lah. Ni peugah tanyong jawab apa? Tanyong jawab apa? Nyoe péng na 5 juta ka mat. Nyoe kumat peue beulanja? Lah, kumat peue beulanja? Peujeulaih jih, nyak-nyak tengok. Pakai beulanja. Padit jih lom cok keu beulanja ngon jajan ni, padit. Cok dua limong siuroe. 50 siuroe, cok 50 siuroe. Ni tamah lom. Ini tinggai cok. Meunyoe itulah 50 siuroe, tinggai cok 1 juta 500. Geuseh 1 juta 500, sibuleuen nyang 1 juta 500 kinan. Ikat muka kan? Muka kan ikat. Ikat muka kan, pakai rejah buku. Dipakai rejah buku, lapan tiga. Pokok bèk tanyoe tuyul buet ijok. Kadang pèlè tuyul kan di mana tuyul kan apa kata. Bila dia ada tu. Ya, ya. Jaga begitu. Sebab itu untuk menjaga kepercayaan kami kepada kalian. Bukankah kalian itu bendahara kami? Tapi meunyoe 1 juta kamoe jok, dia utang 1 juta, dia ingat, habéh awaknyan. Jangan salah kamoe laku. Makna jih ureueng peugah nyoe saling sama menjaga. Nah ya, jadi kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan dari jih umat Nabi Muhammad dua jim lebih kurang. Amin. Bapak Ibu, Bapak Ibu, no. Orang tidak perlu masuk ke hati lagi Muhammad. Makanya Bapak semua, jawab, jawab, jawab. Doa dulu, jawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين. يا ربنا، لك الحمد، لك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا، لجدتنا، ولأستاذنا، ولمشايخنا، ولجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.